Signora Angelina, s'arregodat calincuna traditzioni de mexinas chi fadiant? Candu teniaus pipieddu pitius, sa fadiant, narant cussu colliau, e ddu fadiant portai, nci fiant cussas specializadas chi andant, pigant una tassixedda cun acua e nci 'etant tres graus de trigu, narant brebus, e de chi sceti narant brebus castiant su trigu Pentzu chi deu sa busciuchedda dda bogàt mancai no su oliat. Comunque parrit ca fadiat profetu. Su 'e pius allirgàt, cun custa mexina sarda diaici. Quindi tiràt totu sa su. Eh, tiràt totu sa. Poita is pipius ddus castiant, funt bellixeddus, funt diaici. Ddi pigant u' pagheddu 'e ogu. E ddi pigant s'ogu, narant, e bidiat, curriat a domu e su 'e pius a totu arrumadu, e nci fiant custas chi sciant fai custas mexinas e ddu portànt e si dda fadiat. E nci ndi fiant atrus puru de mexinas? E atras mexinas, certu ca nci fiat. Nci fiat candu is funeralis chi ddus fadiant, po is arricus ddu fadiant bellu e po is poberus ddu fadiant mali. Unu baulu, una cascia 'e saboni, serbiat su mortu puru, su baulu 'e is poberus. Invecias chi fut arricu fut un'atera cosa, portànt is candelabrus a domu, dipendiat de totu s'oferta chi donàt, de sa, no fut a oferta, insaras fut a tarifa fata. Ma ci fiant puru cussas ca prangiant? Eh, insaras tanta. Immoi no prangint, immoi funt prexadas, ci bessint luego, perché siat pobiddu siat mamas ddis scarescint luego. E prima inveci cumenti fadiant? Invece primu una si portàt su lutu. Deu ddu portu sessantacuatr'annus chi est mortu pobiddu miu su lutu, non mi dd'apu liau ancora. Quindi tutta la vita? Tutta la vita ce l'ho. Invece adesso non li mettono e fanno anche bene. Signora Angelina, ma ci fiat una mexina po is porrus prima po ddus. Insaras ci fiat, narant sa genti, a chi portàt u' porru ddi fiant unu pagheddu de ladru, si ddu passànt, chi nci 'adiat mortu, e andànt a domu 'e su mortu e nci ddi 'etànt su baulu chentza ddu sciri nisciunu, si nci dd'arregolliat su mortu. E narant ca sa tantu, deu però ndi portu una però non mi sa no ca dd'apu fatu. Ma oppure a poita ddu podiant ponni? Opuru nci ddu depiant fuiai in d'una funtana atesu de no ddu torrai a passai prus. E chi nunca s'orrogheddu de soga, ddi fadiant unu nù e andant nci ddu detant diaici. Narant ca fadiat profetu, poi no ddu sciu deu, totu cosas antigas, totu cosas intendias, poita deu est de meda imoi chi esistu, quindi.